Khumulwngo. Nini bumung? Kuporam. Nini para khe? Lobosora, Puspona para. Norok wngkha tamni bagwi phaimani oro? Khulumni bagwi phaimani chwng. Hwnkhe doctor naijak kha norok? Doctor naiya kho, tabo. Le 12ta ni age o lekha joma tabo, tabo aswk phio doctor pho. Bwswk somoi wngkha norok oro aswk tongmani doctor ma naijak hinwi? Hemle ghonta kaisa le kanai. Tabo le sinaiya kho hwnkhe ba. Botok sa sok phaibo doctor. Norok tamo doctor ma naijak, doctor kwrwi. Norok tamo wngmani? Chwngkha lumani. Lumani bagwi phai. O private line khe bo rang kwrwi. Bo sorkar check khe khi lani. Borti pho tongni tongo tongmaya chwng. Lama kwchal, lama kwrwi. Kau kini chwrai jao khe? Ani chwrai jao khe. Bini chwrai bo lumjak no? Lumjak bo pho. Obo pho ani sa, bo pho lumjak. Ang khe bo 4 din kakha. 4 din? Bo pho 3 din, bo pho 3 din kakha. Borok mangnwi. Hwnkhe norok oro phaiwi kuno khe porikha rok, oro kuno kha khaija? Khaiya kho. To lekha mankhe khai kheno ta. Thwi porikha. Hwnkhe norokno tangwi aswk somoi omo khe aswk toni kha doctor, doctor kwrwi bwrwi norok ma naijakya. Aka abono doctor ni isa chwng siya muksa bo. Bini isa singkhe ba doctor ni isa singkhe ba. Chini isa wngya. Tini phaibo. Bo khe swkang nungkha. Swkang nungmo se hamya. O, GB thangkha bo. Eto chulumkha. Josna bo khe. GB thang se. Phaima se 2 sapta ka kho. Kho chuk nungkha bo khe. Bo hospital obo? Solinta Hospital. Acha. Solinta, Solinta, Solinta Hospital na. Bono. Sengkhe bo Puspon para ni. Hwnkhe Solinta Hospital o bo kaisa sub division hospital wngwi, oro kuno X-ray machine kwrwi, hwnkhe tei je CT scan khaijaknai kuno machine kwrwi, obo kaisa sub division hospital. Hwnkhe, chwng, hwnkhe obono tei nwng tamo sanai? Chwng le obono, chwng le oboni bepare chwng le siya le. Kaisa sub division hospital wngwi kuno aswk subida aswk maya oro. Hwnkhe obono tei nwng tamo sanai? Ma samani ba, bodo bini isa se, sorkarni isa se hwnkhe ba. Sorkar side khe khe chwng oro mainai ba, borok khe khe chwng maya. Hwnkhe oro kaham poriseba rina bagwi nwng sorkarno tamo kok kwcharnai? Sorkarno ma sanai oro kaham khe khaidi he, hospital kaham khaidi. Joto kisu thwi pho, tma tma pho, joto pho maithomo da khe oro. Jemon khulai pho GB pho thangnai naiya drai. Abono hwnwi. Je jemde choli hwnwi oro. Kono rokom choli hwnwi khe khainai. Hwnkhe thwi porikha khaima khe rang bai da ma khai na free de khai? Free khaibo bole. Swkang bole free khaibo. Rang naiya. Oh, tabo free de. Free bo free tabo. Rang naiya. Ete ta honni ni phung tamo kha? Kuporam Riyang. Nini para khe? Pusporam para. Obo bo thana under klai? Bo tho. Bo thana ni under klai? Oh, saka se chini. Ini bo thana ni under klai? Oh, Solinta thana. Nongni block khe boro? Block Monu. Panchayat hwnkhe? Bongopha.